Ke before ndibonise nje kakuhle ngizocela nje sike simene ngenyawo zethu sikhahlele inkosi uYesu Kristu. Haleluya. Wonke umuntu uyayidinga lenkosi enguYesu Kristu. Sokhahlela yona ke lenkosi ayifani namakhosi asemhlabeni. Haleluya. Ngoku njengoba sicela sibe ngenyawo zethu sonke. Haleluya. Ngisho nabazili baphakame bema ngenyawo. Haleluya. Ngoba sizokhahlela inkosi uYesu Kristu. Haleluya. Eyona nto esenza uba siphile kungenxa yayo. Haleluya. Futhi naxa selompheko webhodlo lenyama sodibana nayo. Ingakho ndifuna uba sibe ngenyawo zethu siyikhahlele inkosi yamakhosi. Ndicela nje sishoke sithi uYesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. uYesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. uYesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Singahlala phansi. Bathatha ithuba ndibulise abapostile, ndibulise obishop, ndibulise abefundisi, ndibulise abavangeli, abathikoni, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Abantu abanikwe umsebenzi onzima wokubuyisa abantu bebabuyisela kumdali wabo. Haleluya. Yabona ngabantu ke abadelelwayo kakhulu ekuhlaleni. Haleluya. Badingakala xa kuthiwa kukho khona incedo, bafuna ukuba umuntu ufuna ukuncedwa ngenxa acinga uba kukhona umvangeli okhona ekuhlaleni. Haleluya. Okanye ukhona ubishop okhona, andike nibize ubishop. Haleluya. Xa isahlale phakathi kabikho ingxaki, hayibo abafundisi abo bafuna ukuphangela, ababhishop abadla izimali zabantu. Haleluya. Ngabantu ke abanganavelu. Haleluya. Ebantwini kodwa baludinga basisidingo ebantwini. Haleluya. Yabona xa kuthiwa kuyagulwa kubizwa umvangeli, umfundisi, ubishop, umpostile. Haleluya. Kubizwa bona. Haleluya. Kodwa xa kuthiwa nje konwatyiwe akho nto kuthetha kakubi ngabo. Haleluya. Nabathetha kakubi kuma-social networks. Haleluya. Kodwa xa umntu evele ingxaki ucinga umfundisi, ucinga umvangeli. Haleluya. Umvangeli, umfundisi ke xa ethe kwenzeka uThixo amsikelela waba nemoto, kuthiwa hayi ke udla imali yecawe. Haleluya. Engathi waqala umfundisi waba nomzi, kuthiwa hayi umfundisi uve ngathini esidla imali zamaxhegokazi. Haleluya. Ngabantu ke abangafunwayo abo, kodwa abadingwayo. Haleluya. Uyabona kuyenzeka xa kurheyza abantwana ezikolweni bebanjwe ngamadimoni, kubizwe abefundisi babeyothandaza, kuthandazwe amadimoni emke. Kodwa xa sekufuna ama-awadi, ku-awadi yotitshala umfundisi ulityelwe. Haleluya. Ebekade dilishana namadimoni. Haleluya. Andike ndibaphobela izandla abasebenzi bakaThixo. Uyazazi nawe uba nje wawungakwazi ukuthandaza wancedwa ngulo mfundisi lona namhlanje ungamfuniyo. Haleluya. Wawungakwazi nokuhlabelela oku wawufaka kwi-worship team wahlabelela. Njengoba sowuhlabelela nje soyiqhenya. Haleluya. Seyinto ngento kuwe. Haleluya. Bazalwane, uThixo nguThixo we-order. Thixo nguThixo we-order. uThixo noma ungathiwa
ingabi navelu ekuhlaleni, kodwa baphethe into kaThixo engaphathwanga nisho nabantu abazizityebi ezaziwayo. Baphethe into akuwonke umuntu ophila emhlabeni oyidingayo engeke ayifumane kwenye ndawo azoyifumana apha kubo. Haleluya. Yabona abantu badelelwayo. Haleluya. Kodwa ngabona umuntu obalulekileyo ekuhlaleni. Ngabona abantu abalulekileyo ekuhlaleni abo. Awufana uba ilali nelali, inkosi nenkosi mayisondeze kubafundisi ekwenzela uba ilali ikwazi uba ibe nohleleko, ngoba inkosi ebhekelele kubefundisi, inkosi ebhekelele kubantu abaphethe icebo likaThixo umdali wabantu, laa lali ngeke ibe nako ukuhleleka. Kulaa lali kuyoba khona amabhala kudliwe